Strange news from around the world. Okay, Yoshi, today we are going to talk about a flight attendant. Flight attendant. なんて言うんだっけ ?CA さん。キャビンアテンダント。So today my strange news is a double strange news. お、二ついっぺんに。Yes. はい。So there's two stories. はい。One of them is about a bad flight attendant. ちょっと、あまり良くない CA さん、キャビンアテンダントね。The next one is about a bad passenger. じゃあ今度は乗客の悪い方の乗客と。Okay, so first, bad flight attendant. She was arrested. 逮捕されちゃったの Yes. 早速。Yes. Not in the airplane. She was arrested at home. 飛行機の上じゃなくて家で逮捕されたってことね。Yes. The reason she was arrested. Yoshi, have you ever drank alcohol on an airplane? 飲んだことあるね。多分、そんなにたくさんは飲まないけど。Right. Have you ever drank hard alcohol? いや、ビールとかじゃないかな。あまりそんなにウイスキーとか強くないから、まあハードなやつじゃなくて軽いやつね。は飲む。Okay. Okay. So, on an airplane, when you ask for or buy, because sometimes you have to pay. たまに、そうね、お酒買ったりとかね。Yeah. Well, so when you get hard alcohol, whiskey, vodka, rum, not beer, gin, tequila, any kind of hard alcohol on an airplane, they give it to you in a very small bottle. それってさ、そういうお酒もタダなの？まだたまにはお金払わなきゃいけない。So usually international flights, it's free. そっか、国際線ではタダの時が多いって感じかな。But domestic flights, 国内線。you have to pay for it. そうなんだ。なるほど。Yeah. So when you ask for whiskey, they usually give you a very small bottle. Yeah. So, this flight attendant was stealing the small bottles. 盗んでたんだ。Yeah. ちょっとずつ。Yeah. So maybe she stole a few bottles. 2、3本くらい Yeah, every day. 毎日 2、3本 Yes. まあ確かに、そうだね。お客さん、まあ乗客の人に頼まれたらそれでフリーで渡してるんだったら自分がポケットに入れても気づかれないよね、多分。Yeah, especially if it's international, it's very easy to steal the alcohol. お金かからないしね。Yes. なるほど。How many bottles do you think she stole? でも逮捕されちゃうぐらいで100は言ってんじゃない？ Yep. More. そう。Keep guessing. So, more than 100? じゃあ200言ってる？ More than 200? 500言ってる。More than 500? マジっすか。1000言ってる。More than 1,000? So, 1,500. 1500本。Yeah. すっげー。So she stole 1,500 tiny bottles of alcohol. And she sold them. それはバレるね。Yeah. そこだよね。She sold them on the internet. すぐバレちゃうじゃん。もう、インターネットで売ってたんだ。Yep. バレちゃう。So, when you are on an airplane and you buy a small bottle, it's quite expensive. 国内線の話だよね、それ。Yes. すごく高いんだ、それ。Yes. About $8. 8ドルってことは800円。まあ、単純に100円とすればね。But she sold them on the internet just $1 each. そっか、1ドルで売ってたんだ。それは安いね。So maybe people said, "Oh, I want 10 vodkas," and she'll say, "Okay, $10. Here you go, 10 vodkas." Yeah. So she was arrested, and she was fired.
まあ、クビにな、そりゃクビになりますよ。 Yeah. She was fired from her job. The airline is called Endeavor Air. It's a regional affiliate of Delta Airlines. デルタエアラインって聞いたことあるな。 Yeah, so it's like ANA has IBEX, Delta Airlines has Endeavor Air. Now, of course, the lesson is don't steal. まあ、そりゃそうですよ。But はい。バット、right now, one of my friends is a pilot. その人は俺も知ってるね。 And also, I met some flight attendants in the past. And always, they have many small bottles of alcohol. 飲みに来て。 All flight attendants and pilots tend to have in their house many small bottles. Maybe it's free for some people. そうかもね。 I don't know. まあまあまあ。 I don't know. あれ言わない方がいいのかもしれない。言わない方がいい Whatever. まあまあまあ。 Whatever. I think everybody knows. まあ、But if you steal 1,500それを売ったら and you ね sell them, yeah, それ売ったらやっぱりダメだよ。 yeah. I think I think all flight attendants and pilots just まあ持ってるから take ね。 one or two if they まあ want. まあね。But if you take them every day and sell them, then you get in trouble. そりゃそうだね。 Yeah. はい。 Don't steal. 気をつけましょう。 Even a little small bottle. Don't steal. Okay, so the next one. もうまあ、続きますね。Yeah, so this is kind of a same air. It's about an airline. はい。 Okay? The next one is about a passenger. 今度は乗客の方だね。 Okay. Now, this passenger was taking a flight from Sacramento. サクラメント。うん。 Okay. アメリカの桜があるとこだよね、確か。 Yeah, so Sacramento is in North California. はい。 And he was taking a flight to Seattle. サクラメントからシアトルまでのフライト Yes. だったんだね。So he wanted beer. ビール欲しかったんだ。 Yeah. 飛行機の中だよね、もちろん。 Yeah. So he's, give me a beer. And they said, no, there's no beer. どうして？ I don't know the reason. そこは書いてないんだ。 Right. But they didn't give him a beer. それはドメスティックだからじゃない？そうじゃないの？ Well, yes. And also, sometimes flights don't offer drink service. そうだね。なんかすんごくちっちゃい飛行機だと飴玉もらった時あるよ。 Right. とかね。So he's 32 years old, and he asked again and again and again, and they said no, and then he went crazy. いやだね。まあその人ってフロリダ出身じゃないの？ No, he's not. He's not from Florida. No. So he went crazy, and he went into the bathroom. トイレに行ったわけだ。 Yeah. And he was screaming, I want beer. うわ And he was punching the walls. And he says here that he wanted the flight attendants to give him a hug. どういうビールくれーっつってトイレの中でわーっと大騒ぎして、 Yeah. 今度はその Maybe he opened the door. He said, okay, give me a hug, give me a hug. And the flight attendant said, no. そりゃそうだよね。結局、まあ男の人だよね。男の人が、ちょっとハグしてくれ It と。 was a guy. It was a man, 32-year-old man. And he was like, give me a hug, give me a hug. もう意味わかんないね。抱いてくれ. But the pilots and the flight attendants were scared. 怖がったんだね。 Yeah. So they landed, お、うん。 yeah, in Portland. じゃあ予定と違うところに、 That's もう right. 早めにもう着陸、それは大問題になるよね。 Yeah. うん。 Yeah. Now, he wanted to drink a beer. Okay? うん。 Do you know how far Sacramento to Seattle is わからない。by airplane? わからん。It's about
less than 1 hour. 1時間以内のフライトなんだ。Yes. ああ。なんとこれはしょうがない。It's about the distance from maybe Tokyo to Osaka. 1時間って言ったらそのぐらいなの。 Maybe a little further. But by airplane, it's not far at all. ああ、それで。じゃあ、っていうことは、東京、大阪のフライトの予定がその人のおかげで、Yeah. 例えば、 They landed in 名古屋に行っちゃったとかね、 Yes, そんな感じなんだ。大問題だね。Yeah. So, I guess the lesson is 我慢しろ。そうだね。でも日本人はね、どっちかって言ったらね、我慢強い人多いと思う。Well, yeah. そんなことないのかな。Well, I think flight attendants in America are very strong. わかる。So if you say to a flight attendant on JAL, give me a beer, and they say no, and you say, give me a beer, I want a beer, they're going to say, okay, fine, here's a beer. But I think in America, flight attendants are very strong. They don't care if the flight has to land. 一回アメリカンエアだったかな、AA ってやつね。Right, American Airlines. アメリカンエアライン。あれ乗ったことがあるんだけど。Okay, so you've taken an American Airlines flight before. で、その時の、日本のフライトアテンダントさんって本当にYeah. いいサービスっていうか本当に丁寧に接してくれるで Yeah, しょ。 they're very soft and nice. そう。ただアメリカンエアライン、俺が乗ったやつね、他はわからないけど。No, trust me, they're all like that. ね。Big old fat lady. そうなのよ。Angry. そう。本当なんかでっかくて。Big old fat lady, angry. ちょっとあんまり日本語で言いたくないけど、そうだね。大きい。It's true. Yeah. Same in Canadian Airlines, Air Canada. カンタスもそうだったね、オーストラリア。Qantas, yeah. カンタス。もうすごい大きくて、なんか何か注文すると、何 Yes. みたいな感じ。Yeah. Like びっくりした。a izakaya baba, kind of. どうか、もうね。No, not as nice as izakaya baba. そう。I think izakaya babas are nicer than. 居酒屋ババさんはさ、すご Yeah, くfriendly. とってもフレンドリーの、 Yeah. ちょっと乱暴だけどフレンドリー。Yes. もう奴らはね、全然。They're not friendly at all. そうもう、フライトアテンダントを呼ぶボタンがあるでしょ。 Yeah. あれを押そうもんなら、Yeah. 何よ。If you, yeah. They're angry. なんでこのボタンを Always angry. そう、いつも不機嫌。 Yeah. すっごい不機嫌でね。Yeah. すごかったもん。怖かった。Unbelievable, yeah.